Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blockcraft'ta evimi göstereceğim size. Evin dış görünüşü böyle. Camlar falan var. Hem dışarıdan hem de içeriden güzel görünüyor. Şimdi kapısına geliyoruz. İçeriden başlayalım gezmeye. Önce masa karşılıyor. Sonra mutfağımız var. Küçük bir yer bu arada. Sonra bir tane yatak. Masa ve koltuk. Yukarı çıkalım. Yukarıda da böyle süs gibi bir şey yapmaya çalıştım ama pek olmadı. Evde ağaç yetiştirmek falan filan. Sonra burada bir tane yatak var. Böyle koltukla yine masa. Yukarı çıkıyoruz. Burası yatak odası 2 kişilik. Ee, Burada 2 tane koltuk, bir masa. Burada 2 kişilik için yatak. Böyle yatağın süsü var. Koltuk ve masa yine. Sonra aşağı inip dışarı çıkalım. Evet, ev böyle. Ben burayı deniz olarak şey yapıyorum kendim. Biraz büyüteceğim hatta bu denize. Ay siliyordum yanlışlıkla. Şimdi gidelim. Burada bir tane masa var. Masamız böyle. Evet, burası da dağlık alanlar falan. Yani dağlar. Burada da böyle çiftlik gibi bir şey yapmaya çalışmıştım ama pek olmadı. Burada çimen ağaç, şey yaprak gibi burada 2 tane çiçek türü var. Biri mavi, biri de piyamos tüyleri renk. Burada da şezlonglar var. Burada deniz için 4 tane. Burada da bir tane barbekü alanı var. Bu şekilde. Yine 4 tane şezlong. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim Blockcraft evim böyle. Nasıl buldunuz? Yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın. Ben çok da beğenmedim. Biraz şey oldu, küçük oldu ama görüşmek üzere.